motor juga bisa melaju kencang di saluran irigasi. Itulah yang terjadi di Desa Mejono, Kecamatan Pelemahan, Kabupaten Kediri, Jawa Timur. Warga Desa Mejono berhasil mengubah wajah desa menjadi salah satu destinasi wisata menarik bernama Gronjong Wariti. Sejumlah remaja tampak menikmati sensasi meluncur dengan perahu motor di derasnya aliran irigasi. Selama menyusuri sungai irigasi, para penumpang bisa memandang ke sekeliling sungai yang diapit sawah, kebun, dan permukiman penduduk. Angin sepoi-sepoi dan air yang jernih mengiringi perjalanan mereka. Tapi hati-hati, di beberapa titik aliran sungai terdapat kejutan yang bisa bikin basah sekujur badan penumpang perahu. Jika naik perahu motor dianggap terlalu menantang, yang ingin wisata agak santai bisa mencoba naik perahu rakit atau getek dan perahu bebek yang dikayuh sendiri. Ada pula kolam renang, bermain adventure ATV, dan flying fox untuk anak-anak. Bagi para ibu dan bapak, cicipi aneka kuliner tradisional di spot jajanan Isor Pring. Di sana terdapat nasi tiwul, cenil, dan klepon yang dapat disantap sembari ngadem di bawah pohon. Saya paling suka cenilnya, enak, kata salah satu pengunjung. Yang menarik, tak perlu bayar apapun untuk masuk kawasan wisata Gronjong Wariti. Hanya saja bagi yang ingin menjajal wahana tetap membayar 10.000 per orang, dan yang membawa kendaraan dikenakan ongkos parkir Rp2.000.